Góðir hlustendur, þeir að hlusta á útvarpssögu, ég heiti Pétur Gunnlaugsson og síminn hjá okkur 588-1994. Nú ég með fréttablaðið hjá mér fyrir fram að mig og það mynd átök við ýmisúsið, sjálfsagt að þið séð þetta. Kannski vekur athygli að þessi maður sem að er minn hefan á lofti að hann skuli gera þetta fyrir framan 10 lögreglumenn og sjónvarsvélarnar ótrúlegt ha. En menn hafa kannski séð þetta í sjónvarpinu já, reiðin hún er sannlega fyrir hendi en síminn hjá okkur 588-1994 og línan er laus og þú hefði vel að fjalla mansal þetta að verða heilmikil fjallur mansal en það komið hlustandi á línu ég ætla opna fyrir síma, gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Halló Góðan dag, Björn Áskir heiti ég Já, sæða blessað, gjörðu svo vel Hérna Ég var að hlusta hérna mann fjallna bein í morgun Já Já Þetta var svona rumsað, svona, þetta var svona, komið svona smá ekki að hljóði í enn, svona, kostningar hljóð. Og það sem að mér fannst, sko, rullan, hann fekk nú alveg að, hérna, þetta var á bílginni í morgu, sko. Já. Og ég með fannst spyrjandinu vera svona dóldi, svona, á léttari kantinu, sko, þetta er nú, svona, í bítið, þarna, þessi þáttur, þá veitir þetta vera, svona léttar spurningar já svona almenni seðleis og svona en ég eitt sem ég hjó í þarna og það sem ég finnst dátti hérna það var breyst í stjórnmálum já og það er það hvernig menn forgangsraða hlutunum já og það, þetta er búið að skeða núna bara síðan að ef við gengum inn í þetta EES-dæmi hérna ég kenni því mikið hvernig þetta með heilbrigðiskerfið og það komið fyrir því og hérna það alltaf verið að forfæra hluta hérna það alltaf verið að hagræða, það alltaf verið að gera eitthvað svona sem að við vitum að gera lítið gagn það hefur aldrei gengið það sem hefur verið gert það aldrei klára stæmið það alltaf leið og það sett ykkur svona veist, ákveðin póstur og eins og á nú að gera á hverju ári að þegar þú hefur vissa peninga þessa vinnur þá reynir að fara eftir því og annars ertu bara á götunni ég kannast vel við þetta því ég þarf að lifa hérna á mínum örokkupotum já, og ég þarf að, veit, að vera mjög sparsamur og allt svona og veita mig suma hluti ekki sem ég hafði áður gert því ég var innandi maður já. En í þessu dæmi þar sem þeir talum að hlutinni kosta og hafa ekki mikið peningum milli handana þá virðist alltaf vera svona einhverjum sem að geta ekki staði á brennsunni og það er það sem ég með finnst förðulega stað öllu ef það er eitthvað sem snýs að ríkinu þá má allt gera það er engin undantekning það er þennstólis báknuð út það er það, þetta er eins og feist að þetta svín í heimi ekki taumhald og það er það sem mandar einna Það er taumhaldið á ríkinu. Já. Við höfum nú sannlega... Það þarf að byrja. Þú byrjar að það sjá með þér og þú allar lafara. Já, við höfum nú sannlega talað það hér á sögu, í sambandi við báknið og hvernig það þennst út. Hvort sem það er samdráttur í samfélaginu eða uppgangur eða þensla. Alveg sama, alltaf þennst báknið út við allar aðstæður og það er ótrúlegt en samt er það þannig. Já, svo taldi hann eftir þarna. Það er röðun hérna og það byrjaði alltaf á topnum sko, það byrjaði á skólanum og hæðist að menntast í. Já,
svo byrjar hann að tala um heilbrigðiskerfið, svo byrjar hann að tala um hérna skal við segja vegina hérna og svo byrjar hann að tala um sko, hann talar aldrei um hlutin sem við viljum heyra að það sé sangert þegar fólk er beðið að leggja til ríkisins það sé gengið í það að fólk fara eftir lögum það bara ekki gert hérna og lögin sem eru sett hérna og ég var nú að horfa á þetta nýjasta lögu sem sambandi við þetta aflandsfjölug mér finnst þetta bara hljóma bara eins og síðasta lög já enda allir ánæðir já. Sko, ef maður heyrir sko fólk kvarta þarna þá veit maður þeir eru ánæðir það er málið mér finnst þetta orðið svolítið það er fjármálakerfið það er þessi hérna félagar hans Bjarna Ben þessi hérna ónýttu hérna skal þessi rekundur og fyrirtækjum og það er nú eitt sem ég vil verði gert og ég vil að ríki færi fram á og gerði þetta, ég vil að frá því hérna skal ég segja að það var sett hérna verðstrygging og kvóta dæmið og gangarnir voru gerir frjáls og allt saman og allir hafa verið reiknað út hvað fyrirtæki, sérstaklega bankar og þessi félög sem hafa fengið þessa meðgjöf eins og mjólkursamsalan og hérna kvóta eigendur hvort sem maður í landbúnaði eða hvað þeir hafa fengið mikla afskriftir og það er ekkert að nefna neinn nöfn ég geti segja það betur það var hægt að byggja 1000 spítala fyrir þetta sem er búið að afskrifa hérna og ég vil hafa að vita hvað er mikið notað að þessum peningum til þess að mata fyrirtæki í öðru löndum Þakka ég fyrir þetta, Áskar. Já, blessaður. Mest þeirra lusta út af sögu og síminn hjá okkur 588-1994 og síminn hringir hjá okkur. Gjörðu þessu vel. Já, takk. Halldór, þess heiti ég Sigur Þórsson. Já, blessaður, Halldór. Ég var svolítið hissa núna í morgu þegar ég fór inn á skoðanakönnun út af sögu. Já. Að þar var spurningin hvort ertu Davíð eða Guðna T.H. Eða eitthvað annað. Já, eða eitthvað annað. Þetta, sko, akkur var ekki spurningin, viltu frambjóðanda kvótakerfis eða hrækamasjóða eða eitthvað annað? Jú, það er alveg sett, sko, en máli bara það sjálfsagt verið sett hann inn vegna þess að við höfum mælt þetta núna alla, hvað eftir annað, við tölum við alla, en þessir hafa nú verið efstur og þá spurningin það að mæla það sérstaklega og eða annað, það er ekkert svo sem óeðlilegt við það en það má sjálfsagt deila það hvort að þessi rétt að stilla þessu þannig Já, mér finnst það ekki rétt sko en það er náttúrulega mín skoður en sko það kemur sko bara út þannig að það sé eins og það sé bara búið ákveða það verði Guðni eða Nei, kannski eins og staðan er núna með þessu kosti, það gæti breyst núna bara á næstu dögum, hugsanlega en ég skal ekki segja það Nei. En það maður ég var gáttar, ég bara segir þessu Já, hinn er náttúrulega kannski sem eru ekki hlindir þessum tveimur að þeir eru kannski ósáttir við þetta en þetta við ætlum bara að sjá hvor þeirra væri með meira fylgi það hefur nú verið þannig að það var daginn þá voru þarna þrír efstir það voru hérna Davíð Sturla og Guðni og hérna og við ætlum bara að pröfa þetta hvernig þetta kemur út já. Þá sjá mér kannski betur hvert vat hvaði Sturlu fara og lenda hvort að lendi hjá Guðna eða hjá Davíð Já Herðu Takk það er fyrir. Ekki meira núna Já, þeir eru hlusta út á sögu og hér er grein á forsíðu Mokkans Landsvirkjun verði skipt upp og síðan lagt til að Landsvirkjun í breyttri og smækkari mynd verði seld til einkaðala kannast þið þetta? Jú, ég kannast þið, ég var að einmitt að sko, Já, þú heitir? Böðlugur
Sæll Guðlaug, hvernig líst þér á það? Akkur er alltaf verið að rembast við að reyna að selja Landsvirkjun? Það er einhverjum sem, ég meina þetta verður alltaf verðmætara með tímanum þessi, þetta fyrirtæki. Og þetta er þessi danski allsjóðahafræðingur hann. Já, Lars Kristjansson. Já, hvað er hann að fæla sjötna? Já, hann er úa gaman að því að vera með vangaveltunum hvernig við erum að hafa hver Íslendingar. Það er að búta niður Landsvirkjun og selja hann og setja hann sjó. Já, já. Þau verður nú eftir spýta eftir símasölunni. Jú, en þeir hugsun er svo að almenningu verið svo ánæðu með það þegar verið komin auðlindasjóður að þeir sætti sig við það fyrirtæki verið selt. Þetta er sko á ekki að selja. Nei, hvað heldur þú það? Eftir ákveðin tíma að verður búið að borga upp þessar virkjanir, þú gerir grein fyrir því. Alla bara guð. Og, og þetta bara, ég, hvað heldur þú? Þetta er bara að mala guð, skýr þetta. Já, hvað heldur þú? Þetta er allt að mala guð. Nú fer þetta að skila hagnaði næstu áratugina fyrir næstu kynslóðir hér á Íslandi. Og á þá, þegar, hugsa þér, og svo þetta væri metið í dag, þá er ekki nema, sko, brota raunvirði þessa fyrirtæki. Það verður að hefða að meta þetta, þá verður að meta þetta svona 150 ár fram í tíma. Já. Þá hefur engin efna á því að kaupa þetta. Nei, hefur engin efna á því að kaupa þetta, þetta er það mikið. Og þetta er það sem að gefur af sér akkur ættu við. Og hvað ættu enga aðilar að geta betur? Að raða peningunum inn á reikning hjá sér frekar en á reikning ríkisjóðs. Hvað er það sem að enga aðili getur betur gert þegar búir að byggja þessar virkjanir og greiða það niður? Og hvað svo? Þetta er náttúrulega svo galið og svífið að næring rátt. Nú er það fullt af mönnum núna, sjálfstæðismönnum, þessum sem vilja frjáls viðskipti. Þetta er ekkert frjáls viðskipti. Nú þeir nenni ekki að fara í eitthvað bísnis. Nú vilja þeir fá þetta Landsvirkjun til þess að geta setið á raskatunni heima hjá sem hótt á tölvuna. Þegar að peiringandi streymin á bankareikningu þeir vilja ekki tala fyrir hlutunum þeir vilja bara fá þetta og á bankareikningunum fá þið verðtryggða innistæður og háa vexti verðtryggða ofan á verðtryggðan höfustóð. Þetta er yndislegt samfélag að hafa þetta svona, svo á líðurinn að vinna fyrir þessu öllu saman. Já, hann á bara að vera í hjóli og snúast Ef þetta væri, menn sem væri raunverulegir frumkvöðlar, væru brautryðjandar á einhverju sviði. Nei, bara að hyggja hérna, það eru gamlu bankarnir sem búir að dæla peningum skattgreiðandi eða Landsvirkjun, ha? Já, þeir vilja þetta. Eða borgun, segðu okkur það, borgun til dæmi. Borgun. Já, einhvern kreditkosta fyrirtæk sem mala gull náttúrulega. Það getur ekki hægt að tapa á að reka kreditkorta fyrirtæki, það er ekki svo lót til loka. Það er bara ekki hægt. Alltaf þessi ekki áfengisverslunni næst? Jó, þessi áfengisverslunni. Já, vísa á að fara að selja þetta í búðum almennt, en það er nú öðru vísið, það er nú kannski ekki svo mikil hagnaður af því. En hvað sem því líður, það er ljóst að stóru bitarnir sem að skipta máli hjá kerfinu, þeir verða jætnir upp til lagna. Það er stefna því að fólki. Og hvað, munu til dæmi sjálfstæðismenn semja við Vinstri græna um næstu ríkisstjórn, þeir geta gert af einnana og semja um næstu ríkisstjórn og þá sem sætta Vinstri græni sig við það, þeir fá eitthvað annað, þá geta nokkri sjálfstæðismenn hýrt Landsvirkjun og Landsbankan og þetta sem þeir vilja. Það er þú svoleiðis, Vinstri græni, þeir selja sig. Þeir eru alveg sama bara þeir komast í ríkisstjórn. Komast í ríkisstjórn og fá ýmislegt í staðinn. Geta falið ýmislegt líka, haldið áfram að fela. Alltaf verður þjóðin samt að borga þetta allt saman. Geta haldið áfram að fela Víglund og spjöldin. Já, það geta samið það. Já, þeir eru báðir í því, sjálfstæðismenn og Vinstri græni. Já. Þeir ekki opna þessi spjöld. En sko, ef það þarf að fá þjóðaratkvæðagreiðslum eitthvað mál, þá er það samþykki þjóðarinnar að Landsvirkjun verði seld. Því ef þjóðin kemur að því, þá verður Landsvirkjun aldrei seld. Nei, ekki ef þjóðin kemur að því. Þakka ég fyrir þetta. Ablesa, við skulum fá núna auðlýsingar og svo höldum við umræðin áfram. Útvarp Saga, besti vinur þinn.
Amerísku öðruvísi. Kostur, Dalveig. Resilíka er náttúrulegt efni sem inniheldur kísilsýru í gelformi sem má nota á áhrifaríkan hátt við ýmsum magakvillum. Resilíka er vel þekkt fyrir verndandi og bætandi eiginleika sína við ýmsum meltingavandamálum. Resilíka eykur vellíðan og stuðlar að heilbrigðum meltingafærum. Resilíka er nú á sérstöku kynningaverði í apótekum. Bernhöftsbakari auglýsir. Glæni rúnstykki á aðeins 80 krónu stykkið. Bernhöftsbakari, Berstaðastræti. Handunar kryddvörur án aukaefna frá pottagöldrum. Allt krydd er hreinsað með prímapúra gufumeðferð. Vandaðar vörur frá pottagöldrum. Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi, bílarétting.is. Alo og vera ofur fæða hrein náttúruafurð. Eflir ónæmiskerfið og kemur jafnvægi á líkamsstarfsemina. Aukin næring, aukin vellíðan, minni liðverkir, betri svefn og meiri orka. Alo og vera drykkurinn er svarið. Þú getur ekki tapað 60 daga endurgreiðsluréttur. Góð heilsa er gulli betri. Sjálfstæðir söluaðilar, við erum við Síman núna. Hlíf og Magnús, sími 822-822-44, 822-822-44. Humarsúpa, heimabakar kökur og opið píanó. Bryggjan, kaffihúsið í Grindavík. Ertu búin að kjósa í dag? Skoðanakönnun dagsins á útvarpsaga.is. Símatími alla morgna með Pétri Gunnlaugssyni. Þar sem þjóðarsálin lætur í sér heyra. Góðir hlustendur, þeir að hlusta á útvarpssögu. Gjörðu svo vel, hvað heitir þú sem hringir? Halló. Já, góðan daginn, Pétur. Góðan dag. Hörður hérna. Sæl. Vessar. Jó, þetta eru brautriðendur. Nú? Já, hvað heldur þú? Brautriðendur, og hver er þessi sem vilja kaupa landsvirkjum? Já, já. En vilja hafa þér nokkra peninga til þess, þá er ekki bara lán í landsbankanum? Nei, þess ekki, þú sér nú brautriðendur í bankarunnu. En sko, þetta er svo skrítið með þetta, að leggja til sölu á þessu landsvirkjum. Já. Það er skýrsla sem unnin eru fyrir samtök iðnaðurins. Og það er fengið til þessu útlendingur, þannig lítur kannski betur út, raskristið að segja. Og lagt til að landsvirkjum verið skipt upp og hlutarnir seldir. Já. Af hverju, er þetta forgangsmál núna? Já. Ha? Það er eins og bara með bankana. Já, þetta. Já, svo endar þetta allt í vitleysu. Erðu, en það var ekki það sem ég ætla að tala við. Mm. Ég var bara að verða að segja það, mér leist ekki þá þess að fórseta frá bjóndir í gær. Mm, já, byttu við í gær, var ekki bara verið að kynna? Jú, það var að kynna, tvær konur. Já, hérna hjá okkur þá? Já. Já, það var Elísabet, Jökulsdóttir kom hingað og svo var það Guðrún. Guðrún? Já. Ég bara, sko, mér fannst, sko, þau tala bara, já, ég veit ekki hvað maður á þessi, ég var bara stór neykslaður, svo þeir sem eiga peninga verða bara að leggja í eitthvað bákn og til þess að styðja fátækt fólk, vilja bara halda við að fólk sé á ölmus, en þeir átta sig ekki á því, fólk er ekkit hér á þessu landi, það er ekkit alið upp við þetta, Nei. Við höfum alltaf alist upp við það bara sjá fyrir okkur sjálf. Já. Og þannig eiga launin að vera. Ég var bara stór neyslaður og konan, hann að guðnakona sem hringdi hann í kær og kallaði þetta hérna, Davíðsstöð. Já, hún hringdi hann Elísabetu og Arþrúði, já. Já, já, og fór að spura hvað hún var að gera í Davíðsstöð. Menn með ekki farið með ákveðnum. Ég veitum miklu frekar að kalla þetta Sturlustöð því hann hefur hringt margkald oftar heldur lokku tíma Davíð Oddsson. Já, en þú veist alveg hvernig það er. Þetta er ekki mikið á milli eyrnan og svona fólki. Nei, en það þú veist að við hleypum, búin að hleypa öllum og tala við alla frambjóðundur. Já, já. Og ef við tölum með Arþrúð tala við Davíð, að þeim finnst óeðlegt, það sem þetta fólk vill, er að hann sé útilokar eða einhverjum sé útilokar. Já, já. Þannig hugsa þeir að það sé réttlæti felst í því. Og þetta er svo skrítið sko, þannig að við erum Davíðsstöð vegna þess að það tala var við Davíð, þannig að við áttum ekki að tala við hann.
þetta er bara svo sko, ég er alveg hissa, ég hefði bara, þú veist, eins og Arthur í gær, ég held hún hafi verið bara kjafstopp eða sagði þetta. Nei, nei, hún var ekki kjafstopp, hún svaraði því bara að það kemur. Ég hefði alveg orðið það því að þetta er allavega hann að ekki tala með miklu viti. Nei, mér finnst, inn og svo kalla þetta Davíðsstöð sem hefur kannski komið þarna til þess að sinnum. Þá held ég ekki miklu frekar að kalla þetta Sturlustöð. Hann hefur einu sinni komið hingað. Já, eða einu sinni. Já, einu sinni. Og hann hefur aldrei komið hér áður. Þetta er í fyrsta skipti sem hann kemur á útvarpssögu. Já, já, ég var aldrei eftir áður. Öll þessi ár sem að verið hafa og hann talar hér við Arthrúð og hún spyr hann svona ýmislegt varðandi bankamálin og ýmislegt og hann svarar því öllu. Já, þetta geta menn deltu það, hvernig svör hans, það er svo annað mál en auðvitað verður hann að fá færi á því og rétt á því að svara þessum spurningum og hann er spurður fortíðina. Já, já. Og eins og við spyrjum aðra frambjóðundur það, hittir Alma varandi þessar konur í gær, ég var fyrst og fremst að það er rétt að kynna þær og þeirra áhuga mál, önnur var læði mikla áslum Guðrún Margrét Pálsdóttir á trúmál og þróunar aðstoð og hjálpa fólk í þriðja heiminu, þetta er hennar hugsjón og hún lísti því og það var ekkert öðruvísi. Já, en það er samt svolítið mikið galli þegar að ef þetta á að vera forseti sem talar svona eins og með hérna bara Íslendinga að loka augunum fyrir því hvað eru margir sem eiga virkilega erfitt í þessu landi og svo vera að troða útlendingum hérnin og gera þetta ennþá erfiðara. Og nú er fyrst að fremst að tala og hjálpa þeim úti, sko, en það er annar mál þar, já. Já, ég er að segja það. Þeim er hjálpað úti, Pétur. Mm. Sko, hérna, heimilisastóðin, eða þarna hjálpin. Já, en ég áskerði það ekki. Jú. Að hérna, þú sér nú hvað ríkir þið þáka. Þetta voru ekki einu svona 100 óskallar. En þetta er alltaf... En á ári liti þá er þetta einhverju 100 óskallar, en það fara miljardar í þriðja heiminn. Elskan mín, já, elskan mín. Já, það eru miljardar sem fara þangað. Mér finnst þessi forsetar ekki tala með miklu viti eða ætla að vera forsetar, svona tal. Og talum það ríka fólki í að gefa í sjóðu og það verður að styrka hina sem minna meiga sín. Já. En þetta er bara rugl. Eins og þú segir, Íslandi. Það er að fylgjast með þjóðfélags þróunni hérna í landi því sjáum bara eins og með fólki fristuð. Þetta er ekki smá verðmæti sem þetta fólk er að skapa hingað. En svo tíma er ekki að borga því kaup. Nei. Ha? Fólk verður aðeins að opna sér augun. Þetta er ekki frásleita frambjóður fyrir 500 eins og ég las þar sem það er sögðu í gær. Nei, það gengið út frá því að menn bjargi sér í þessum málum og vinni fyrir sínu kaupi. En staðarindin er svo að hér á Íslandi er atvinnu þáttaka mjög mikil eins og þú veist. Já. Konur fór almennt út að vinna, mjög stór hluti þeirra með þessa kosti. Jú, jú. Og þannig atvinnu þáttaka er meiri hér heldur en víðast hvar annars staðar. Það er sjá ótt að segja það. Hún er til dæmis mun meiri hér en í Finnlandi og mun meiri hér en í Hollandi og ymsum löndum og ég held hún sé bara mest hér. Og þannig lifa menna, en þrátt það er svolítið athyglisvert að þrátt fyrir það að atvinnu þáttaka er svolítið mikil og margir vinna á heimilinu. Þá ná menn ekki endum saman vegna þess að báklið og einokunarfyrirtæki og lífeyrissjóðnir er að taka svo stóran hluta af þessu. Já, já, og svo er náttúrulega líka sko það sem er búið að rífa í burtu úr þjóðfélaginu. Mm. Það er að úlingar eins og maður þegar maður var yngri að fara að vinna í humri eða saltiski eða eitthvað svoleiðis. No. Það er búið að rífa þess að getu frá fólki út af þessu Evrópusambandi. Ja. Þá áttu að vera eitthvað barnan í þegar voru að kenna börnum hvernig að sjá fyrir sér. Já, já. Og spara sinn pening og leggja til hliðar eins og flest allir foreldrar gera náttúrulega. Mm. Þetta er náttúrulega alveg fáralegur hugsunaháttur. En ég var bara, ég segi bara alveg eins og ég var stór hnykslaður á þessum tveimur í gær. Takk að ég fyrir þetta. En svo er annað, ég ætla aðeins að klára eitt í viðbútt á þingi. Já. Nú eru allir þarna að tala um að þá fara aðstóða sko öryrkja og aldraða. Já, er ekki kostningar? Og þeir séu búin að standa við þetta og þeir séu búin að standa við því. Já. En þeir nefna það ekki að þeir hafa ekki gert ekki nokkuð skapaðan hlut. Nei. Nema óskulda, það er fólkið í landinu sem er búið að rétta við þetta þjóðfélag. Já. 100%. Það er fyrst fólkið í landinu sem er að vinna sig út úr vandan. Já. Það hefur alltaf verið þannig. Hvað er alltaf lagt á þjóðfélag? Hvað hafa þeir gert?
Já, ég segi það nú. Býttu við, hvað hafa þeir gert? Þeir hafa eyðilagt makrílmarkaðinn til hamingju stjórnmálastjórn. Já, já, það er nú eitt stóru. Hvað hafa, er það þeim að þakka, hér koma útlendingar? Já, já. Ef útlendingar fara hérna og vil ekki vera hérna, það er vegna þess að verðlag er alltof hátt hérna. Vegna þess að það er alltof hérna og það er vandamál sem að stjórnmálamenn hefði átt að taka á. En stjórnmálamenn á Íslandi hafa ekkert gert, eiga hlutdeild í þessum hagvexti sem nú... Nei, þeir fokkandi fá styrki frá þessu fólki. Já. Haldaðum hreinum. Já. Haldaðum góðum, þá fá þeir styrki. Já. Það er það sem þeir að hugsa um. Já. Og þegar að... Þetta er það sem kalla. Og það sem að stjórnmálamenn vilja gera, eins og til dæmis með Landsvirkjun, þegar þetta er loksins farið að ganga betur, ég meira á Landsvirkjun, skilur við. Jú, jú. Og hérna, það er verið að greiða niður skuldir þar og þá á þá að fara að undirbúa það að láta einhver að fá þetta. Já, þetta er eins og með vínsöluna í búðir. Þetta var mikil áhersla á þetta en ekki að rétta við kjör fólks í landinu. Það var miklu meira áreiðandi að reyna að koma þessu til búðareiðanda. Mm-hmm. En þeir eru ekki að taka með á því sem eru í kringu þá. Þakkaði fyrir þetta. Reynslun og fari kring. Þakkaði fyrir. Þakkaði stóta sögu og síminn hjá okkur 5889094. Nú vita stjórnmálamenn að allur þorri manna á Íslandi vill ekki selja Landsvirkjun. En það dögar ekki. Þeir ætla ekki að gefa hann eitt eftir. Þessi glíkur sem stjórna hérna. Halló, hvað heitir þú? Þessi datt út. Síminn hjá okkur 5889094 og já hér sagt í viðskiptablaði Morgans og það viðtal við þennan Lars Kristiansen sem að vinna fyrir samtöku innans á Íslandi og hann segir hér umræðan hér á Íslandi hefur á undanförnu snúist gagnsæi og í raun skort á því. Hér eru fáir en mjög stórir aðlar sem hafa afgerandi áhrif á mótun samfélagsins. Landsvirkjun þar á meðal. Það þarf að huga gagnsæi og samkeppnissjónarmiðum á orkumarkaði, eins og annars staðar. Það er nauðsynlegt með hagsmun íslensku þjóðarinnar að leiðarljósi. Þess vegna vísar heiti skýrslunnar til orkunar ekki orku ríkisins. Og verður þetta frekar orka okkar ef að þetta verður selt? Ég skil nú ekki þessi viðþór satt að segja. Halló, hvað heitir þú? Já, góðan daginn við og Guðjónsson heitir. Já, blessaður. Er það ræður Landsvirkjun? Já, það er einhverjar skýrslu sem liggja fyrir það samtöku innan sem láta vinna fyrir þessi skýrslu að finna einhverja leið til að geta selt Landsvirkjun. En akkur fara menn á límingum þótt að samtöku innan sem er ekkit annað en svona Evrópudeild. Það getur fara á límingar og það segja frá þessu. Ég er að fara að segja frá þessu. Já, en þetta er ekki tengt því að sjálfstæðisflokkurinn vilji fara að segja. Ég tala ekki um sjálfstæðisflokkinn. Ég er að segja það. Já. Bara hlustendur muni það. En svo komuðu aftur að hvað Landsvirkjun er og maður setur spurningamerki að vísu við þessa samninga sem að Landsvirkjun hefur gert við þessi stórfyrirtæki og stóriðju. Hverjir hafa grætt á því? Hefur þjóðin grætt á því að selja orku á undirverði? Við verðum líka að spyrja hvort að Landsvirkjun sé vel rekin fyrirtæki. Og þetta sé öflugt fyrirtæki, þá er þetta búið þeir í gríðalegri einokun. Er þetta ekki sammála því? Einokun gagnvart hverjum þá? Er íslenskum með viðskiptavinu þá? Já, það er engin samkeppni í þessu. Býtu, hvaða samkeppni er þið á þessu markaði hvort sem er? Já, ef það koma fleiri aðilar inn á markaðin með hérna raforku. Og þú ert að tala um að verið gerðir lélegi samningar á sínu tíma, það kann að vera. Jafnvel þótt að það hefði verið gert, þá réttlættir það ekki sölu á fyrirtækinu núna loksins þegar að hlutirnir eru farnir að ganga betur. Við erum að Landsvirkjunir að greiða niður skuldirnar. Það er verið að greiða þannig að þessar virkjanir verða skuldlausar í framtíðin. Þetta verður geysilega verðmætt. Verðmæta virkjanir, alveg gífulega, hittir hann að mála, sumir eru að tala þannig að fyrst að þeir hafi gert lélega samning í gamla daga, þá er ég bara að selja þetta vegna þess að þessu var illa stjórna, ég kaupi það ekki. Nei, þessum er ég að rökraða við því. Það geta verið ansi lélega samningar áfram í farvatninu. Og þá verði einhverjum sem kaupa fyrirtæki sem munu standa sig betur í þeim efnum og
Já, það er, ef við tökum til dæmis bæjarútgerðina sem er hérna í Reykjavík mm. og breyttist held ég minnir í HB Granda þegar þetta var einkavæg. Þetta var alltaf rekið með tapi. Enda löstustu skattborgar að borga með þessu fyrirtæki. Svo tóku einkavilar við og það er bara endalaus hagnaður. Hvað gerist þá? Það náttúrulega út af því að ríkið eða þessar stóru stofnanir sem eru á vefum ríkisins. Það eru bara svo illa reknar oft og það er að ná meiri pening út úr þeim eða reka þetta betur. Og þetta er náttúrulega það sem stendur í sambandi við fiskveiðikerfið okkar. Það eru einstaklingar sem eru að leggja á sig að fara út á hafið og veiða fiskinn á sem ódýrastan hátt, búa til tækni sem að gera það að það sé ennþá ódýrara að ná í fiskinn. En svo verður hagnaður, þá fara allir að gráta yfir því að Það sé vera að stela ykkur á þjóðinni. Mér veist þau ekki alltaf sangjarn, sko. Nei, sko, þegar þú talar bæjarútgerðnar, það var áður enn að kvótakerfið og þetta framsal var sett á lakirnar. Þannig að þessi fyrirtæki fengu ákveðin réttindi til að veiða umfram aðra, þannig að þeir sköpuðu þarna ákveðina stöðu fyrir sig sem að gerðu þeim kleift að haga sér svona. Þannig að það er ekki tætt að bera þetta sama við það, en auðvitað er ekki tætt að bera það sama bæjarútgerð annars vegar og landsvirkjun hins vegar, fyrir sér það? Já, við verðum að skoða sko alltaf hvort að landsvirkjun hafi gefið okkur þann arð sem að þarf. Ef við skoðum fortíðina og hvernig stjórnmálamenn hafa samið við einhverja stóriðju fyrirtæki að vísu hafa virkjarnar verið byggðar fyrir bræðið, við meðum ekki gleyma því, þetta hefur komið okkur til góðs. Við áttum einhver peninga, við erum að semja til þess að geta byggt virkjunna, við gátum ekki verið að taka akkurat, þetta. Akkurat. Já, við þurfum ekkert veginn að... En núna eru staðan að sé hugsanlega að þetta ná betri samningum með tölvu fyrirtæki og fleira. Endur verið að gera það. Hvað verið að gera það núna? Er ríki rétti aðilinn til að sjá það eru bara valdir sérfræðingar til að vinna þarna hjá ríkinu ég sé ekki að þetta sé einhver samkeppnis hérna, einhver samkeppnisgrein hér á Íslandi landsvirkjun já það eru mörg sko lítil rávorku fyrirtæki sem að keppa svolítið sín á milli manstu þeir einhver við meðum ekki gleyma einu sem er að gera slíka að þessar línur sem eru núna upp á hálendinu þau eru komin í stórkostlega samkeppni í túrismann okkar að þetta sé að eyðileggja sko þetta hvað, er sjónmengun af þessum er ekki verið að grafa línurnar niður í jörðina einhverstaðar á örstu já, það er verið að vinna því það er verið að tala það er verið að vinna en ekki nógu mikið já, þetta tekur tíma það er ekki gleyma þetta er kannski illa rekið að mörgu leiti ég meina, við erum að sjá það að túrisminn er sko ekki bara endalaus auðlind, þetta er takmörku auðlind. Við erum að sjá hvernig túristin er fann að skemma upp svæðin hjá okkur og það er ekkit gert og þá spyr maður sér alltaf á að vera óheft flæði á túristinu hérna. Hver annast ferðamálin í ríkisstjórn Íslands? Herðu, það er innanríkisráðuneyti. Er það innanríkisráðuneyti? Sem að frægur út af er innaríkisráð þegar er hann hérna ferðamálaráð fyrir Íslands? Já, er það ekki? Nei, hann er það ekki, þú veist það vel sjálfur. Það er ekki Ólöf Nordal sem stýr. Nei, hann er eina Ragnhildur Elín. Já, hún er atvinnumálaráð, hún er ferðamálaráð fyrir á Íslandi og þú ert að gaggrína það sé ekki gert í þessum málum. Akkur er ferð ekki á landsfundi eða talar eitthvað við þessa manneskju og reynir að koma vitun í kollinn á henni? Reynir hann gera eitthvað? Sko, ég meina það er túsin, sko ég skil ekki, þú ert að tala það. Nú ertu farin að fróðu þetta. Nei, þú verður alltaf reyður nafni, Ragnhildur Elín kemur upp, þá verður svo reyður og fúll. Nei, gallin við þig er að þú ert alltaf að tala hvað sjálfstæðisflokkurinn stendur sér vel. Þú leipur alltaf, þú grípur fram í, ég er ekki til þess að því. Sko, máli er það að þú segir að sjálfstæðisflokkurinn stendur sér svo vel. Svo er þetta kvart undan því hvernig Og þá ferð þú að verja það. Akkur gaggrínur ekki sjálfstæðisflokkin í þessu málaflokki? Ég er að gaggrína núna þessa hugsun, til dæmis þessu með ferðapassan þarna sem átt að gerast. Það hefur ekki verið góð stýring á túrisma. Nei, þá voru menn alveg böndóttast yfir því að þeir þurft að borga sig inn á þingvett. Og akkur var þessi ekki komið í gegnum þingi þá? Akkur var ekki svo komið í gegnum þingi?
Af því að það eru mikil mótmæli, en sko þú veist það sjálfur, þú varst alveg fróðufellandi. Ég ræði engu í því, ég er ekki matkvæðisréttu það. Þeir hefðu, þá er eins og valkostir í stöðunni. Svo stöndum við núna uppi með það, hver á að borga allar þessar breytingar og pallagerð og klósett sem að þurfa að setja út um allan, hver á að borga það? Og akkur ekki komnar einhverja nýjar tillögur um þetta? Akkur gerist ekki? Sjálfstæðisflokkurinn er búin að vera með þennan málaflokk núna í 3 ár, rúmlega 3 ár, og það hefur ekkert verið gert. Ekkert? Ekki neitt? Já. Nil? Núl? Nó? Sko, ekkert? Það hefur verið gaggrinni á það sem hefur verið gert á röngum forsendum. Það er ekki gaggrinni sem stýri því hvort að málanum sé stýrt hér. Jó, það var beksi fyrir vissri gaggrinni og óþroskaðri umræðu. Og þá náttúrulega gafst hún upp blessaður á þeirra þegar hún heyrði óþroskuð umræðum. Ég hefði hamrað þessi gegn. Já, hún gat það ekki. Þakkaði fyrir. Þeir eru að lusta útvarpssögu og ég minna á svo skoðanakönnun. Það er spurt um það með þessar forsetakosningar. Það er nefndir hann 2 frambjóðendur hvort þið vilji velja og eða annað Guðni eða Davíð eða annað. Síminn hringir. Halló, hvað heitir þú? Sæli Ægir Óskarsson. Já, blessaður. Bara í framhaldi af þessu sem að Viðar tala um, það er gaman, ég hefði ofboðslega gaman að því að hérna rökraða við Viðar stjórnmál yfir höfuð. Sko, þessi hérna ferðamálar ára, Ragnheiður Elín, okkur sem yfirmaður hérna ferðamál á Íslandi. Já. Okkur fer hún ekki á svæðin, okkur fer hún ekki á Gullfoss, með hópmannat með sér lið. Til þess að hérna ræða mál, hvað er að það gera á bæta? Já. Það var að Goðafoss, Geysi, Dettifoss, fara norður fyrir land, fara haustur fyrir land, suður fyrir land á þessu staði, Seljalandsfossinn, allt saman, staðar sem þarf að bæta. Þetta þú að þetta líf, það hafi ekki þetta tök á því að fara út um að land og ræða málin og hérna bara rökraði það sem þarf að laga. Það er bara ekki vilja til þess. Ég er bara það er fullt af hlut sem að þarf að gera. Svo tala við hver að borga, sko. Þið opið ber ánáttúrulega sjá til þess að sé náttúrulega aðgengi að klósetti á staðnum á þess stöð. Það er að gera í formi, sko, við getum rukka inn á þessu staði, inn á þessi klósett, 100-200 kall, við getum borgarlandið hérna bara, virðisökin átt því að þeir eru uppæðið, þar fær ríkið í staðinn í formi virðisökaskalls. Hvað heldur þú að ríkið sé búin að hafa mikla tekjur af ferðamönnu síðustu 4 árin? Bjarni var að segja það í morgun, Petur. Bjarni var að segja það í morgun. April núna, þá sást það á þetta kreditkorta hérna veltunni, 56% aukning í apríl, miðað við árið fyrra. Já. Og það rúast inn peningar, en samt er þessi ferðamálar ára, sko, ég gagnrýni ferðamálar ára vegna þess að hann á að sjá til þess að þessi hluti séu í lagi. Þetta er á hans vakt. Rétt. Og við skytur engu máli í hvað fólki hann er í. Hann á að sinna þessu. Já, Viðar er að tala um að hún hafi komið tillögur á sínu tíma og þær hefði verið gaggrindar og þess vegna hann hætt við og þess vegna séð öðrum að kenna þessi máls í ólagi. Þessi ég er hættur við er þetta. Já, en ég er svo hættur það að þeir sé að klúðra þessum ferða innaði hér á Íslandi. Og meðal annars með þessu, þeir klúðruðu markaði með makríl, utanríkisráðherrann, þú manst nú eftir því og það sem verra er, þeir eru sennilega búin að klúðra framtíðar markaði við Rússland í núna, það er búið að gera það og það er eins og þessi fólki sé alveg nákvæmlega sama. Já, og það er allt í að þau getur klúðrað þessu ferðamannahinna líka. Já, þau getur alveg gert það og gefi landsvirkjun í leiðinni. Já, gefi landsvirkjun og borgun og Bjarni sagði vísu morgun að það er ekki að selja landsbókan, en að það selja efna glitnir, en það er kannski allt önnur elva. En hann ætlar ekki að selja landsbókan, hann ætlar kannski að gefa landsbókan, það er út að miskila það. Já, mér að það. Ég skulum vona að hann haldi þessu, þetta verður gerður að samfélagsbóka. Nei, hann er á móti því og Frosti Sigur Jónsson er að hætta núna, sem var einn af bestu þingmannum á þinginu, hann er að hætta núna
Og hann leggur áherslu á samfélagsbankan og hann leggur áherslu á að selja ekki Landsvirkjun og, og svo framvegis og hann hefur náttúrulega verið ósammála Bjarna, hann hefur verið formaður í efnahagsdeildin þingsins, hann Frosti og nú er Frosti að hætta Þetta heldur að þingi verði þegar bestu þingar landsins og þeir hætta Jón Þór Ólafsson hjá Pyrrötum, hann hættir Þessi maður er að hætta Ég meina við erum að missa frá okkur skástu bestu þingmennina og ekki batna þingi við það Ég horfði á þingi við nokkrum árum alls sem ekki Ég hætti að horfa á þingi fyrir svona 3-4 ára síðan Þetta er orðið bara einhverju sko bandítos svæði bandítos, bara vitlisinga hæli algjörn vitlisinga hæli sko. Það er ekki að þetta horfa á þetta nú sko. Við skulum fá auðlýsingar þá blessaður Útvarp saga besti vinu þinn Þar var rétta af legsteinin Granithöllin tekur að sér að rétta af legsteina og beðrama Sjá nánar á granithöllin.is Granithöllin legsteinar Bæjarraunni Hafnarfirði Ég velti því fyrir mér Á hverju að vera með viðbótalíferi? Jú, ég get fengið alltaf 50% meiri líferi við starfslok Þetta engin spurning Viðbótalíferir nauðsyn Allians Tryggir þína framtíð. Það alltaf gott veður til að grilla. Kjötið, hvernig skuli meðhandla það og meðlætið skipta sjálfsögðu máli. Allt þetta þó til einskis ef sósan gleymist, því þar liggur fullkomnunin. Hvar sósan? Ef finnst hún gerir gott betra. Ertu á leið í leikhús? Fullkomnaði kvöldið og njóttu þess að borða gómsettan mat hjá okkur fyrir sýningu. Sérstök tilboð fyrir leikhúsgesti. Kringlukráin á góðri stund. Prófíl Optik Laugavegi auglýsir. 50% afsláttur á öllum margskiptum glerjum. Prófíl Optik Laugavegi 24. Garðs Apotek, einkarekið apotek í yfir 50 ár. Lágt lyfjaverð, góð þjónusta.